Araba severler için inanılmaz bir bölüm. Hey, şu taraftakiler çok güzel. Ana, Çincipi. İşte ben bu arabalardan istiyorum. Bunlar olsa ben ehliyet alırım. Aa, bu ne ya? Aa, vallahi Almanya. Çinlilerin mantık çok acayip ama. Adamlar top konutları bile Alman usulü yapmışlar be. Arkadaşlar herkese selamlar. Başta şunu söylemek istiyorum. Bir tane videomuz daha patlatıldı. Neden olduğunu bilmiyorum. Başkalarının koyduğu görüntüleri ben de koyuyorum. Hatta ben sansürlüyorum. Benim videolarım patlıyor. Çok fazla saldıran spam var herhalde. Onun için abone olup yorum atıp beğeni atmanız çok önemli burslarımız için. Burslarımız yükselişe geçmeli. Evet, çok enteresan bir yere geldim. Bunun sebebi de şu. Normalde ben müzeler vesaire gezmiyorum ama burası çok enteresan bir müze. Çin'in araba üretim merkezi şehirlerinden bir tanesi. Amerika'nın Detroit'i, bizim Bursa'mız gibi. Anting diye bir şehre geldim. Şangay'a 1-2 saat uzaklıkta bir yerde. Fırtına var, tayfun var. O sebeple dün çıkamadım. Ben dedim ne yapayım, ne edeyim? Buraya gelip size göstereyim. Gerçekten inanılmaz güzel araçlar var. Şimdi başlıyoruz. Bunun ismi Midget'mış. Of, çok güzel ya hava. Şunun havasına bakın. Midget yani cüce demek. Bugün aslında başka bir yeri arayacağız ama o da sürpriz. Bu 1975 yapımı bir araba. Heh, oralar var. Ne yapıyorsun lan? Bruce Lee. How are you? Peşimden ayrılmıyor çocuklar. Burada yine şey var ama ben şunu çok beğendim. Şu. I don't understand you. Lamborghini var, 1989 model. Bilmiyorum ki. Çince bilmiyorum. No Chinese. Ha? Lamborghini. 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 Çinya. Yes. Şeyma Subashi. Shubashi. Çince bildiğim Ni Hao, Şişi, Seyma, Shubashi. Oğlum bilmiyorum Çince. Şangay. Aa, gangster arabası. Of. Tekerlekler Firestone. Arkadaşlar benim ehliyetim yok biliyorsunuz. Sadece motor bisiklet ehliyetim var. 1941 Cadillac. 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 Yes. Your name? Your name? Your name? Fatih. Fatih. You? Lenin. Lenin mi? Sizin Lenin mi? Ha, name. Pasui. Okey. Çok tatlı ya. Canım benim. Peşimden geliyor devamlı. Yavrum ya. İlgisini çekiyor tabii. Evet, şimdi burada çocuklar için ya da Şahreyn için oyun alanları var arkadaşlar. Şahreyn Erlik ve Jaws için oyun alanları kurmuşlar. Aa, burada şey yapıyorlar. Bakın, eski bir bisiklet. Müthiş çocukların öğrenmesi için. Burada yine bir araba. Buharlı tren. Ha, bu terakota askerlerinin vardı ya. İşte yani araba tabii at arabası. Kanı. Ve burada pirinç unu. Bak bu. Garibim çocuk. Kızın 1 saattir fotoğraflarını çekiyor ya. Bak bu terakota askerleri. Gel bakalım. Can you ask his name? What's his name? Name. What's your name? Like, what's your name? Name. I don't know actually. Oh, can you ask him? Because he yeah, wants sure. to talk to me, but he doesn't understand. Oh yeah, of course. What's your name? Is 左浩轩， Zuo Hoşe. 左浩轩， Fatih.
He asks your name. Ha, Fatih. Fahad. Fatih. Oh. Okay. Bye. Aslanım benim. He's following me all the time. That's why. Very sweet kid. Thank you. Wow, nice car. Bakın. Milattan önce Mezopotamya'da antik Sümerliler tekerleği buldu diyor. Applied the wheel diyor aslında. Tekerleği muhtemelen arabaya. Bu iki atlı araba var ya, chariot. İki tekerlekli atlı araba Mezopotamya'da ve Çin'de bulundu diyor. Medeniyetin merkeziydi diyor ikisi de. Bak Sümerler ya. Arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır seyahat ediyorum ve tüm gelirlerimizi Darüşşafaka'da depremden zarar görmüş öğrencilere burs olarak veriyoruz. Bu yolculuğumda bana Just English Dil Okulları inanılmaz yardımcı oldu ve hala oluyorlar. O sebeple Just English Dil Okulları'nın Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih etmenizi tavsiye edeceğim ve size küçük bir karşılaştırma yapacağım. Dil nasıl öğrenebilirsiniz? Dünyayı gezmek dışında ticarette, iş hayatında İngilizce artık çok önemli. Her şeyden önemli. Peki İngilizceyi nasıl öğrenebilirsiniz? İlk olarak üniversitelerin hazırlık bölümünde öğrenebilirsiniz. Şöyle dönüyorum, arkadaki manzarayı da görün. 600 bin lirayla 2 milyon lira arası öderseniz üniversitelerin hazırlık bölümlerinde İngilizceyi size öğretebilirler. Bunun dışında Just English'te ya da herhangi bir dil kursuna giderseniz 80 bin ila 200 bin lira arasında dil eğitimi alabilirsiniz ya da çocuklarınızı aldırabilirsiniz. Ve üçüncü şıkta şöyle, yapay zeka ile öğrenebilirsiniz. Evet, bu da size neredeyse 0 liraya patlar. Tabii ki Just English yapay zeka devrimini görmezden gelmiyor. Aynı zamanda yapay zeka destekli eğitim ile en iyi öğrenme yöntemini sunuyor. Evet, 1959 Hongqi Tiananmen Meydanı'nda gösterilen arabalardan bir tanesiymiş bu. Hongqi. Çocuğun ismini sorduk, unuttum bile. Benim isim hafızam çok kötü ya. Her şey, hiçbir şeyi unutmam ama isim çok kötü ya. Ana, Çincipi. Bu şeyler birazcık bitişik. Aa, çok güzel. Araba severler için inanılmaz bir bölüm. Hey, şu taraftakiler çok güzel. Toyota Corolla mı? Oha, arkadaşlar Toyota Corolla'ya bakın. Oo, Maserati. 1948 yılının Maserati'si arkadaşlar. Bakın arkaya nine yastığı da koymuşlar. Ford Thunderbird. Thunderbird. Liverpool'lular gibi. Volkswagen Thunderbird. Volkswagen Beetle. İşte ben bu arabalardan istiyorum. Bunlar olsa ben ehliyet alırım. Bana hep diyorlar ehliyet al, ehliyet al. Motosiklet ehliyetimiz var, yeter. Ana, ama yani şu arabadan olsa muhteşem ya. Cadillac'mış. Oğlum çok güzel ya. Bak fren var. Lancia 1924. Lancia. Şimdi size acayip bir şey göstereceğim. Çok güzel. O zamanın kafa yapısını anlamak için o kadar güzel bir şey yapmışlar ki. Şimdi gidiyoruz. Burada tabii Bekir olacaktı. Bekir bize anlatacaktı. Bakın. Oldsmobile diyor. 1904'te yapılmış. Çok basit. Böyle bir direksiyonu var. Gaz pedal. Deri koltuk. Çok küçük, şık. Ve benim bu çok hoşuma gitti. Gaz yağıyla. Muhteşemliğe bakın ya. Ve şimdi bakın neyle kıyaslıyorlar? At arabasıyla kıyaslıyorlar. Matematiğin keskinliği var diyor. Mekanik yeteneği var diyor. Böylece diyor atın beklenmeyen öfkesiyle sonuçlanabilecek kazalara yol açmıyor diyor. Birden korkması gibi. $650'mış. Tabii o dönemin şeyine bakmamız gerekiyor. Yani hiç beklenmedik bir şey olmaz diyor. Her şey garanti diyor. O zaman tabii ki $650 çok büyük bir para o zamanın 1904 yılı için. Onu enflasyon bazında koyacağım bugünün parasıyla. Bakın diyor, doğa diyor
ata beyin vererek büyük bir hata yaptı diyor. Bilim daha iyisini yaptı ve bu diyor işte Oldsmobile diyor. Mekanik olarak mükemmel, sahibinin ne düşündüğünü önceden tahmin edebiliyor diyor. Ve acaba neden böyle bir şey yapıyor gibi de bir şey yapmış. Bakın burada da çok yine önemli. $650 fiyat burada da var. Atları geçti diyor. Atların devri bitiyor diyor. İnanılmaz. Bugün Şangay sokaklarında insansız taksiler var ve çoğalmaya devam ediyor. Bu da teknolojinin 100 yıl içinde ne kadar değiştiğinin inanılmaz örneklerinden. Çok güzel. Ve bu daha eski Mercedes'i muhtemelen Benz diyor. Car Benz. Bu da dünyanın ilk arabası olarak kabul edilmiş 1886'da. Motoru arkada. Egzosa bakın arabadaki. BMW 74 model. Ne havalıdır be o zaman bu araba var ya. Aman Allah'ım. Bu ne? 64 model Opel Rekord A. Böyle o kadar güzel ki arabalar yukarı doğru çıkıyormuş gibi. Yine çocuklar için araba gördük. Çocuklar ben de isterim diyecek. Bunlardan alıyorlar. Burada böyle pahalıymış ha. 7-8 dolar. Bu Gorbet Loli. Karizmaya bakın arabada. Bunlar ateş yakıyorlar. Işık gece. Louis Vuitton bavul. Oo bak bunlar güzel işte. McLaren'lerin vesaire maketleri. Bunlar ne kadar pahalıdır ha. Oğlum bu Çinliler yaptı mı her şeyin bir büyüğünü yapıyorlar ya. Bak şu maketler bile. Maketi bile alamayız. Oğlum ben bunları çok sevdim ya. Bak kilim koymuşlar. Bu kesin Türk'ün arabası. Oha bu otobüs ya bildiğiniz. Rolls Royce'un otobüsü. Bunu görse insan korkar ha. Abi adamlar nasıl bir şey yapmışlar ya. İlk defa böyle bir araba gördüm. Aile boyu. Renault Station yemin ediyorum. Ben bunu Twitter'a atayım ya. Kılıçdaroğlu'nun dedesinin arabası diye Twitter'a atarım ben bunu. Bak bu Berlin'den. Kimman. Maşallah. Bu bildiğiniz şey ya. Bal kabağına dönüşen araba işte bu. Bakın. Peugeot. 2 koltuk. İnanılmaz güzel bir müze. Arabanın içinde çatal bıçak, yani çeyizinizi nasıl taşıyacağınızı göstermiş. Ne kadar güvenli. Piknik setiymiş. Özel çantalar piknik için. Arabaya atlıyor. Bunlarla piknik yapıyorsunuz. Mükemmel ya. 1906 Stanley diyor. Acaba bu Stanley termoslarla aynı marka mı? Olabilir mi acaba? Stanley marka araba. Burada bir kedi gelmiş muhtemelen parçalamış. Bu arada Türkiye'de olsa buraya kesin bir kedi girip bütün şeyleri parçalardı. Renault 1922. Bütün bu koltukları vesaire deri paramparça ederdi. Kediden kaçamazdınız. Var bizde de Koç Müzesi. İngiliz. Bentley. 4,5 litreymiş. Oğlum çok büyük, çok güzel bir müze burası ya. 55 Mercedes. Buradan ilginç bir yere gideceğiz. Bulmaya çalışacağım. Ahşap kapılara bakın. Auburn.
Vay. Vallahi böyle araba istiyorum ya. Niye biliyor musunuz? Yani bu arabaları kullanması keyiftir ya. Ama öyle büyüğünden. Abi şunun renge bakın. Aa, çok iyi ya. 55. Tam bu Amerikan filmlerinde gördüğümüz. Grease Lightning. Grease Lightning. Grease Lightning. 1941 Buick. Bunlar neymiş ki? Ha tabii bunlar 60's arkadaşlar. 1960'ların şeyini, yaşam tarzını gösteriyor Amerika'daki çocuklara. Daktilo var. Ulan daktiloyu biz lisede öğreniyorduk ya. Evet, burada Amerika'daki yine o filmlerde gördüğümüz müzik kutuları. 1948'den mesela. Neler var? Thousand The Heartbeats, Bobby Freeman, Chantel's, The Volumes, Big D. Irwin, Marcel's, Essex, Lee Dorsey. Bunların şarkıları var. 1948'de. 1900'ler Rock Ola model diyor. Rock Ola. Cold Cold Heart, Patsy Cline, Hank Williams, The Rivieras, Guy Mitchell, Eddie Arnold, George Jones, Jimmy Charles, Patsy Cline. 20 cent, 15 cent ve 5 cent. Ulan insan bir duygulanıyor be. Baksanıza arkadaşlar. 1937. Roy Orbison'ın Crying. Fleetwood, Mr. Blue. Johann Strauss bile var. Buradan böyle şıp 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 diye plağa atıyor. Ay be. 1940. Bunu kullanan insanların hepsinin neredeyse muhtemelen öldüler. Ne kadar üzücü ya. Hayat. Belki bu şarkılardan bir tanesine evlenme teklif etti adam. Eşine ve ikisi de yaşamıyor şu anda. Ve Çin'in Şangay şehrinde. Aa bu ne ya? Bir müzede şu anda sergileniyor. Messerschmitt. Aşkım araba aldım gel gezelim diye. Bu ne be? Aa çok güzel. Oo çok iyi ya. Uzay aracı gibi değil mi? Almanlar. Aha burada bir tane daha uzay aracı. Baba. Bir de reklama bak. Bavyera'da. BMW'nun aracına bakın. Abi bu benim gördüğüm en güzel müze ya. Uzaylı gibi. Abi reklama da bakın arkadaki. Tam böyle Alman reklamı. Zirveyi çekiyor. Alplerde mi artık? Jaguar'ın E modeli. Rengin güzelliğine bak. Bu ne? MG diye bir araba. İlk defa duydum. Bu ne? Mazda. Ghibli mi? Stüdyo Ghibli. Maserati. Maserati Ghibli. İşte Mini Cooper. Yani mini. Honda'nın minik bir arabası var. Güzelmiş rengi. Pontiac. Ve motosikletler. Dongai Moto. Bunlar Çin sokaklarını görüyorsunuz. Bunlar muhtemelen Çinlerin zamanında yaptıkları araçlar. Tabii Çin toplumu ben çocukken mesela tarım toplumuydu. Maoizmin öğretilerinden bir tanesi, en önemlisi tarım toplumu olmak. Böyleydi ama 90'larda açılma başlıyor. 80'lerde 90'larda ve açılıyorlar dünyaya. Ve bugünkü dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Tabii bu nüfusun da çok etkisi var. Bunlar 1886, 1868, 1880'lerdeki bisikletler. Onun için, o zaman için çok büyük teknoloji arkadaşlar. Şunu nasıl kullanıyorlarmış ya? Böyle müze devamlı olarak arabaları takip ederek yukarı çıkıyor. Bakalım en sonunda da herhalde en teknoloji arabaları mı göreceğiz? Ferrari. Bekir seversin. Alalım sana bundan. 66. En sona geldik. Son kattaki under construction diyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Bakın. Orada teknoloji pavilyon diyor.
Benim anlamadığım muhtemelen motorları falan gösteriyorlar. Neyse gelirseniz aklınızda olsun. Şimdi son bir şey daha göstereceğim. Sonra o aradığım kasabaya gideceğiz. Bakalım kasabayı bulabileceğiz mi? Bu şehirle çok alakalı bir kasaba var. Çok enteresan. Burada o kasabalardan birçok var ama. Bulabilirim bilmiyorum. Bulamazsam başka bir şey gideceğiz bunun üzerine. Ya bu arada sonunda Çin'de böyle çok kalabalık olmayan bir yer bulabildim ya. Abi nedir? Gerçekten. Tamam yani Çin'de kalabalıktan şikayet etmek saçma gibi gelebilir ama gerçekten hani çok kalabalık ya. Ve bu insanların alım gücü artıyor. Bu çok farklı bir boyuta bürünecek kalabalık işi. Şehirlileştikçe insanlar. Yani hani popüler olmuş bir dondurmacı varsa mesela 100 kişi bekliyor önünde ya. Yani sadece dondurmacıdan bahsediyorum. Böyle fuara falan girmek. Hani yürüyerek gireyim falan. Çok zor. Şanslı olmanız lazım. Taşınabilir benzinlik diyelim. Yürüyen benzinlik. Şunu çevirip içinden alıp döküyorsun. 1926'da böyleymiş. Bugün Tayland'da içki şişelerine koyup satıyorlar aynı yani. Bu daha teknolojik hatta 1926. Bakın burada petrol fiyatlarını senelere göre yazmışlar 2020'de vesaire diye. Yine burada küçük minik arabalardan bir bölüm yapmışlar. Petrol fiyatının nasıl arttığını. Microlino 2021'de çıkmış. İkona. Bu ne? Hey. Bak bu arabayla gezmişler herhalde bu kadar dünyayı. Allah Allah. Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu kadar. Devamını kendiniz gelip bakabilirsiniz. Bolca çok fazla enteresan araba var burada. Böyle görüşürüz. Arkadaşlar şimdi müzeden çıktık. Enteresan bir yeri arıyorum. Burası araba şeyi ya. Almanya'dan gelen mühendisler için vesaire vesaire. Burada Volkswagen fabrikası var sanırım. Bir tane şehir kurmuşlar. Alman şehri. Alman mimarisiyle. Ama bulamıyorum. Burayı buldum haritadan. Burada değilmiş. Yani yakınlarda böyle bir yer yok ama Almanya Biergarten deniyor. Devam ediyorum aramaya. Bakalım bulabilecek miyiz? Böyle saçma sapan bir mahalleye geldim. Geldik bakalım bir yere de. Acaba burası? Ama burası galiba. Yine ne Anting, Kunting işler peşindeyim. Şehrin ismi Anting bu arada. Aa, wow. Germany. Arkadaşlar kimse yok. Aa, hayretler olsun ya. Kimse bilmiyor burayı, biliyor musunuz? Kime sorsam yok böyle bir yer, yok böyle bir yer diyor. Niye insana yok diyorsunuz? Bu şehirdeki 100 kişiye sordum şu ana kadar, herkes yoktu. Frankfurt'a geldik. Oğlum çok acayip bir şey ya. İnsan bir anda böyle mimari ne kadar etkili. Abi ben de küçük böyle bir yer zannettim. Adamlar bayağı Almanya'yı yapmışlar yani. Çin olunca böyle büyük, her şeyin büyüğü. Almanya'yı inşa etmişler. Bu apartmanlar bile Almanya, tam Almanya'da bizim Türklerin yaşadığı apartmanlara benziyor eskiden. Şimdi tabii bizim Türkler zenginleşti orada. Bilmiyorum hala yaşıyorlar mı da. Genel olarak. Şimdi ilk olarak burası turistik bir yer değil arkadaşlar. Ben burayı YouTube'dan vesaire de görmedim. Bir tane blog yazısından, İngilizce blog yazısından çok eski okudum ve bulmaya çalıştım. Ne yazık ki ismi geçmiyor Google'da vesaire. Yani hiçbir yerde yok. Ve Google Maps'te bulsanız bile bunların Didi yani taksi uygulamasında yine olmuyor. Anting Alman kasabası olarak geçiyor. Az önce gezdik ya müzeyi. Burası Volkswagen fabrikası sanıyorum. Yanlış olabilir, altta düzeltirim. Orada çalışan işçiler için yapılmış Alman kasabası. Yani sahte bir Alman kasabası. Çin'de bir Alman kasabası. Çok ilginç geldi bana. Adresi bulamayınca Alman biracı dükkanına gittim. Orası kapanmış. Orası da kapanmış yani. Muhtemelen tercih etmedi insanlar burada yaşamayı. Şimdi buraya geldim. Ama tabii lokasyonu çok araştırdım. Newtown olarak geçiyor. Gelmek isteyenler olursa. Anting Newtown. Gelir gelmez baktım yani şehir merkezi varsa oraya bir kilise yapmışlardır diye düşündüm. Ve kiliseyi buradan 450 metre mesafede diyor.
net Alman yapıları nereye yapmışlar oraya bakmak istiyorum ben. Başlayalım bakalım. Çok enteresan. Burada elektrikli motosikletler kaldırımdan gidebiliyor arkadaşlar. Yoldan da gidebiliyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor çünkü çok fazla kurye var. Evet, burası bildiğiniz Frankfurt, Aachen falan olmuş ya. Çok iyi. Dur arkadaşları trolleyeyim, Almanya'dayım diye. Abi lan, eşek. Hello. Hello, how are you? Allah'ım. Adam balık tutuyor. Burası Über alles Deutschland. Almanya'nın o ruhsuz binalarını bile koymuşlar. Ama Almanya'nın güzel binaları da var. Bu arada az önce bir Alman gördüm. Adam bisiklet sürüyordu. Demek ki o kadar tutmamış değil. Benim yazıda okuduğum Ghost Town. Yani binaların %80'i boş yazıyordu. Aa, vallahi Almanya. Almanya, Almanya. Şu kilise sanırım, oraya gideceğiz. Über alles Deutschland. Çinlilerin mantık çok acayip ama. Şey diyorlar. Burada Alman fabrikası var. Almanlar yaşayacak. O zaman onlara bir Alman kasabası kuralım. Ama yani şöyle düşünürseniz Çin mahallesi dünyanın her ülkesinde var. Yani Alman mahallesi neden olmasın demişler. Kanallarıyla. Çok güzel bir şehirmiş bu arada ya. Ne kadar güzel evler. Ben bir şey fark ettim. Şu anda tam sivrisinek sezon olmasına rağmen daha bir tane sivrisinek beni ısırmadı. Ya beni sevmiyorlar, Çinli sivrisinekler, ya da ısırmıyorlar. Fishing Square, Wanke Market, Church. Balık avlama merkezi diyor da taraf daha eğlenceli gibi geldi. Tamamen spontane girdim arkadaşlar. O sebeple bazı şeyleri kaçırabiliriz. Burada kilise var. Tabii kilise Çin'de ne arıyor diyorsunuz? Almanlar için kilise yapmışlar ama bu kilisenin mimarisi bir aşırı modern geldi bana. Bunlar yine bu Almanya'da bolca, Berlin'de bolca göreceğiniz kahverengi binalar ama Çinliler yine eğlence şeyleriyle doldurmuşlar. Bu binalar da Norveç'te de çok var ya. Bu şehirde bir de kanallar var böyle. Tüm şehri geçiyor. Yani tam bir Venedik havası da vermişler. Tabii şehir dediğim burası bir mahallesi aslında ama kocaman bir mahalle. Buralar terk edilmiş gibi arkadaşlar artık. Ay bu kim? Aa, Çin'de bak neler görüyoruz. Tövbeler olsun ya Rabbim. Aa, bunlar kim oğlum? Şimdi yapay zeka bilecek mi? Bunlar kim? Bak abi, bu yapay zeka hepimizden zeki ya. La oğlum, böyle bir şey olabilir mi ya? Bu heykel Şangay'daki Anting Germantown içinde yer alıyor ve büyük ihtimalle Alman otomotiv endüstrisinin öncülerinden Karl Benz ve Gottlieb Daimler'i temsil ediyor. Karl Benz dünyanın ilk benzinli motorunu icat eden kişi. Gottlieb Daimler Motor'un Gesellschaft Mercedes'in kurucusuymuş, öncü kurucusuymuş. Vay be. Ich habe eine kleine Mercedes-Benz, was machen Sie hier? Evet, böyle bir merkez yapmışlar. Tabii kimse yerleşmemiş bu meydana. Böyle buraları tabii şöyle restoranlar falan hayal etmişler ama Çinliler çok pratik oldukları için direkt tekerlekçi. Tekerlek tamircisi yapmışlar ya. Buraya da böyle şey yapmışlar. Arkadaşlar burada hava acayip nemli. Beynim durmak üzere. Bir de insanlar bana böyle bakıyorlar şaşırmış bir şekilde. Çünkü yani alışık değiller. İşte terk edilmiş bir Alman kasabası. Çok az kişi yaşıyormuş. Benim blogda okuduğum kadarıyla %20'si falan doluymuş. Belki %30 falan oldu şu anda da. Yani burası böyle küçük bir yer değil. Çok ciddi bir şehir yapmışlar yani. Ama Çin standartlarında burası bir kasaba arkadaşlar. Avrupa standartlarında ya da bizim standartlarımızda küçük bir şehir olabilir. Burayı Almanlar için yapmışlar ama her şeyi İngilizce yazmışlar. Ama İngilizce yazan da böyle çok Google Translate falan kullanmış. When you're old and grey, full of sleep and nothing, not by take down this book, slowly read. Vesaire vesaire bir şeyler yazıyor ama herhalde ilk okuyan kişi benim. Yapay zeka bu heykellerin
kime ait olduğunu nasıl anladı ya? Abi yani ya doğru dürüst Google Maps'te vesaire yok yani. Gerçekten çok az bilgi var bu kaynaklarda. Eskiden mesela böyle bir şey imkansız yapay zekada. Yapay zeka inanılmaz zekileşiyor ve yani cebinizde nükleer bir şey var ya. Hani yani inanılır gibi değil arkadaşlar yani. Bak terk edilmiş Antin Kuntin bir kasabadayız. Antink isminde ve bir Alman heykeli var. Bunun Alman heykeli olduğunu nasıl anladın? Yani tamam ben öncesinde çok soru sordum bu kasabayla ilgili ama yine de yani. Bakın şu güzelliğe bakın. Yani Çinliler bu yeşillik olayını da bayağı arkadaşlar çözmüşler. İnanılmaz güzel yeşil alanlar var. Şangay şehrinde de göreceğiz. Gördük ya da. Çok acayip. Ve ben Asya ülkelerini biliyorsunuz defalarca dolaştım. Çin'de beni şaşırtan şey temizliği. Gerçekten dünyada gördüğüm en temiz ülkelerden bir tanesi. Bakın burası terk edilmiş bir yer neredeyse ama devamlı birileri temizliyor. Yemekler çok temiz. Fare falan yok. Hamam böceği görmedim. Tabii ki vardır ama yani başka Asya ülkelerinde üzerinize atlıyor yani öyle bir pislik durum var. Burası o konuda çok iyileşmiş ve elektrikli otomobil kullanımı çok fazla ya. Akıl alır gibi değil. Nereye gidelim? Şuraya gidelim mi? Adamlar top konutları bile Alman usulü yapmışlar be. Çok acayip ya. Burası artık iyice Almanya olmuş. Almanya. Acı vatan Almanya. Ala China. Hello. Acı vatan Ala China'ya hoş geldiniz. Kötü esprilerimle yine sizinle beraberim. Killa Hakan'ı aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Çinli Killa Hakan burada mı? Az sonra. Vallahi iyi uğraş vermişler. Haklarını verelim. Öyle şehre doğru yürürken güzel bir park gördüm. Almanlık olayını açmışlar orada. Ya, Asyalıların kafası çok değişik çalışıyor arkadaşlar. Alman kasabası yapacağız. Almanlar çok yeşillik seviyor. Parkları var deyip böyle bir sürü park döşemiş olabilirler yani. Tabii çok güzel. Şöyle girelim. Şehir inanılmaz kanallarla dolu. Bu civarda zaten su şehirleri de var. Onları da götürmeye çalışacağım size. Çin'in Venedik'i bizim anlayacağımız şekilde. Çin'in Venedik'i diyorlar. O su şehirlerine birçok var. En azından bir tane göstermeye çalışacağım ama burası su şehri olmamasına rağmen bayağı su şehri şeyi var. Evet. Çin'in her yerini size göstermeye çalışıyorum. Ya ne kadar şanslılar ya. Çok ilginç gerçekten. O kadar güzel kasaba kurmuş olmaları. Yani her taraf kanal. Ne kadar serinlik veriyor bu sıcakta. Ve binalar tamamen Alman mimarisi. Burası ne? Kaykay pisti mi yoksa? Altta herhalde şeyler var. Vay bak altta park yerleri var, park alanları var. Şimdi Anting'in merkezine gidelim. Orada direkt olarak bir Çin kasabasını göreceğiz, şehrini. Evet, Almanya'dan çıktık ve Çin'e geldik. Burada pideci. Nasılsınız? Merhaba. Can I have one? Gewo, Igö, Mianbao. Miangao. Bao, Mianbao. One? Okay. Oh. Hamur. Sevmediler benim
Çince mi? 你从哪里来？Where are you from? Türkiye. Turkey. Oh, Turkey. Yes. Ne iş var burada diyorlar. Ama ben böyle yerleri seviyorum ya. Arkadaşlar sokak satıcısı da olsa para yok. Para kullanılmıyor burada. Bak bu bizim. Oh. Bu arada Orta Asya kökenli bir pişiriş yöntemi. What? Ah, the pay. Okay. Öde diyor kız. Ben de acaba. How much? How much? 3 yuan. 3 yuan. Wow. 3 yuan. Yani 40 cent falan ediyor. Ha, yeah. Yandık. It's okay. Paid. Yeah, paid. 那听得懂还款了，你听得懂吗？他听得懂吗？你是还款是了。3块钱一个 Already. 啊，三块钱一个大饼3块钱 Sankochi, yes. 啊，3块钱一个大饼。 Okay. 谢谢。你要这个吧？ Sweet or salt? Salty. Salty. Bravo kız. Very good. 我要让你啊， Vallahi. 我来转一下，你2个我这给你留好了。 Şişi. Bye bye. Elim yandı. Çok sıcak. Çok sıcak. Nereye geldik? Anting şehrinin merkezine yazdım. Oha! Kuleye bakın. Almanya'dan bir anda nereye geldik? Çok sıcak. Harika. Şehirde ne güzel şeyler bulduk değil mi ya? Bilardocu kızlar güzelmiş. Alman kasabası. Harika bir müze. Ve şimdi de bu. Kule. Arkadaşlar. Yeminle inanılmaz lezzetli. Abi bu inanılmaz bağımlılık yapıyor ya. Oha. Evet, Anting şehrine geldik. Amcam selamlar. Burası da yine Venedik gibi bir su şehri. Merhaba. Ve bir pagoda. Bu kule. Pagoda ne? Dini amaçlarla yapılıyor. Bazı pagodalarda Buda'nın kutsal kalıntıları saklanıyor. Bunda var mı bilmiyorum. Buranın ismi Yong'an Pagodası. Muhteşem bir bina. Yüzlerce yıllık. İlk inşa 1368'de başlıyor arkadaşlar. O kadar eski. Ve yine muhteşem kanallar. Sonsuz huzur anlamına geliyormuş. Annesi için yaptırmış o zamanın krallarından, prenslerinden bir tanesi. Buranın yöneticilerinden bir tanesi. Ve sonsuz huzur gerçekten de çok huzurlu. Aslanlar var yol boyunca. O kadar güzel ki. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. İnsan gezerken neler ortaya çıkıyor ya. Şu temizliğin ve güzelliğe bakın. Ne kadar güzel. Çok feci yağmur geliyor. Arkada duyuyorsunuz. Ve Çin'de... Bu bir Budist tapınağı. Tibet Budizmi. Aslında ne kadar önemli şehirler bunlar zamanında. Şu ejderha sütü şeyine bakın, yere koyulan. Aman Allah'ım. Nasıl bir işçilik, nasıl güzel bir tapınak. Bu Japon tapınaklarına kadar çok benziyor. Vallahi Çin'de böyle turistik bir yere tek başıma gezeceğimi hayal edemezdim. Burada böyle ince ince işlenmiş güzel bir köprü var. O kadar ince işler var ki baksanıza Buda. Suyun içinde küçük, çok ayrıntılı Buda heykelleri var. Burada yine Buda bir çocuğu tutuyor. Burası eski Anting şehrinin şehir merkezi. Buranın bir tapınak olduğunu varsayıyorum. Neden insan yok? Onu da anlamış değilim. Şu nehir kıyısına da gidelim bakalım. İnsanlar belki o taraftadır. Ama çok güzel parklar var ya. Tesla'ya bakın, renk değiştiren Tesla. Çin'de bayağı Tesla gördüm bu arada. Yani Çin dışında Çin elektrikli araba sektörünü kontrol etmesine rağmen Tesla'ya izin vermiş. Tabii o karşılıklı olduğu için izin veriyor. Ya ben Alman kasabasını görmek için geldim. Bu bana çok sürpriz oldu.
Yani vaktim olsa burada bir hafta 10 gün takılınır yani. Balayına buraya gelin arkadaşlar. Mis gibi şehir. Böyle akşamları Venedik gibi dolaşın. Venedik'e gidip ne yapacaksınız ya? Venedik'e gidip ne yapacaksınız? Venedik'te sokağa çıkamıyorsunuz ya. Sokağa. 1 milyar insan var sokakta. Turist böyle. Yemin ediyorum bak, Venedik'teki Çinli sayısı buranın 100 katı falandır. Gerçekten ama. Ben burayı sevdim. İnce ince işlenmiş çok güzel bir şehir. Hoşuma gitti. Birisi nehre düşerse eğer can yelekleri var, can simitleri. Nehir boyunca heykellerden binlerce var arkadaşlar. Binlerce. Mermer mi, granit mi artık. Burası akşamları belli pazar yeri oluyor. Öyle ayrılmış. Muhtemelen şöyle bir meydana çıkacağız o kapıdan. Hiç turist yok ama. Bir o Alman kasabasında muhtemelen beyaz Alman bir adam gördüm, o kadar. Evet, Alman kasabasına gittik. Müzeye gittik. Ve çok sevdiğim Anting şehrine geldik. Güzel bir gündü. Şehri çok sevdim. Sürpriz oldu bana. Ben böyle daha basit, küçük bir köy gibi bir yer bekliyordum. Çok kanallarıyla çok güzel bir şehirmiş. Burada da küçük bir meydan var. Meydanda kolonlar, bunlar da belli çok eski. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Çin'den devam ediyoruz. Sıcak. Görüyorsunuz. Emek veriyoruz yani.